واتق دعوة المظلوم, зулам деш стеган дуӀа лоралелахь. Хьанна аьлча Ӏа стагера эггара дикагӀа дар Ӏа хьаийцича цунна зулам до яхь. Ткъа зулам деш стага фу до, везан Дела, бекхам белахь цунна, кхел лелахь цунна олу. Ас шена зулам деш стага деш дуӀа Дала къобалдеш ду. Дала иза дӀахозуш ду, дӀа ца хозуш, жоп ца луш дотуш дац. Поэтому Ӏа дуӀа лоралелахь яхар, стага зулам хьа а де, иза цо дуӀа дечул тӀаьхьа, иза дуӀа хьайн гӀоддоцуш хӀан делахь яхар маьӀна дац. Стага зулам ма де, Ӏа зулам ца дой, хьуна цо дуӀа дер дац. Иштта лоралелахь яхар маьӀна. То есть наха зулам ма делахь. ХӀунда аьлча فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. Цу зулам деш стага деш долу дуӀа Аллахьа юкъе гӀордо яц. ТӀаккха хьажал йоху шарихьас, хӀинца цу хьадисан маьӀна доккхуш волу комментаторс. Почему оцу хьадисагахьа пхи рукна юкъера кхо рукн ма хьоян яц? Оцу хьоян шахӀадат а, ламаз а, закат а оцу хьадисагахь цу МуӀаза пайхамарас хьийха. Оцу марха хьоян дац, оцу хьожал хьоян дац. Ну, во-первых, например, разный жопаш тин, Ибн Таймияс данна жопаш да ерш. Ибн Таймияс, во-первых, ерш доккха долу рукнаш я. ДӀа пайхамар саллаллаху алейхи ва саллам тӀом бе аьнна цу нахаца. ТӀом бе аьнна цу. Дала ца цу наха, Аллахь воцург кхин Дела ца хиларе, со Делан элча хиларе тешал далций, цхьаъ, шолгӀа цара ламаз далций, шиъ, кхоалгӀа дар цара Далла шоаш Ӏатталла закат дӀадалций. Иза цара хьадой, шайн цӀийнаш, шайн рузкъаш, со лордо цара, кхин ас хӀама дан дац, хӀама ала цаьрга, кхин хӀама деза цунна. Делан хьакъ доцчу, то есть дӀахо Дала, например, саг ву, саг вийна, хьенан юхавер, кхин-кхин хӀамаш ма дий, но вешта уже цу шахӀадат цара хьакхочушдича, цара ламаз хьадича, цара закат хьадалча, уьш бута безаш бу со йоху. Поэтому доккха ду уьш именно цига уьш хьадех кхо хӀама ду оцу пайхамарца хьадех, цхьаъ иза ду. ШолгӀа дара ерш доккха долу, гучехь долу открытый парзаш ду. ХӀана аьлча ламаз деш хилча хьан бӀаьрг гуш ду иза. Закат луш хилча хьан бӀаьрг гуш ду иза. ШахӀадат саго доккхуш хилча азан гахь хилча хьан хозуш ду иза. А марха къайла Ӏамал я марха. Цхьа хьожалла хьан бӀаьрг гуш ду, но цигахь цхьа шара цӀа ма деш дац. Ламаз хӀара дийнахь деш ду. Мархи баттахь яра тӀаккха, закат а тоже наха дуккха телуш ду. А хьожалла за всю жизнь цхьаъ марка деш дац, а закат хӀара шара телуш ду. Поэтому ерш цхьа гучехь йолуш йолу, йоккха йолуш йолу столпаш я, оцу хьа ерш, вожа ерш заодно акхарча йоху. И кхоалгӀа дар йоху Ибн Таймияс. Если я хӀама саго хьакхочушде дали, та йихи даса хӀета хьакхочушде ма дийо. ТӀаккха тоже Бухари, Муслимас дийцад, пайхамарас аьннад, Хайбар яхаш гӀозот хиннад. Хайбар фу хӀама хой шуна? Хайбар Мадината иштта йиххе нескольких километров. Яла цхьа меттиг я, цига тхьовра жуьгтий хинна бахаш. Пайхамарас эггара хьалха Мадинате лелхабе хиннаб уьш, тӀаккха цу Хайбаре баха Ӏохайша хиннаб уьш. ТӀаккха цу Хайбаре цара тийша болх баь, цу юха дуьйхьна, цара царна договор мишта хиннай, ош тийша болх баь бац, ош шуьга хӀама а дац. Цара юха тийша болх баь, керста нахаца царна юха барт а баь, бусалба нахаца тӀом хӀама бе аьнна, цара лаьрхӀачу тӀехьа Дала пайхамар Ӏаз дӀахайта, пайхамар царна гӀозот вахав. Вахачул тӀаьхьа цу йиххе пайхамарас цу Хайбаре чуваллехьа, цхьа де хьалха, кхоана цу Хайбаре дӀакхоччехь, цхьа де хьалха пайхамарас аьннад: «لأعطين الراية غدا», аз кхоана байракх лург дӀа, знаменосец вай мел хург ву аьлча, кертера амир. «رجلا», цхьана сага, цхьа саг лург аз байракх. «يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله». Дала, Делан элча дукха везаш цунна, и Далла, Делан элчанна иза дукха везаш. Ӏумара йоху, цу дийнахь марка иза амирал ди, дийна са даккха волчу ма дийза вац со йоху. Хьалхе. Цу дийнахь суна йийза иза йоху, хӀана аьлча иза пайхамарас дола де куц ди, цу куц иза сайгахь хилар дезаш хуьлу. ХӀана аьлча Дала, Делан элча веза суна, Дала, Делан элчанна со веза. Иза аьлла, тӀаккха болабалар нах, къамел дела ма ву, ма ву, яр хургва-кх иза, хӀана аьлча иштта хьалха пайхамарас аьнна ма иза, иштта хӀама дика хӀамаш деана ма иза, яр хургва-кх дӀа а вай, 70 тысяч барт хӀоттам боцуш нах гӀобба аьнна, цу ханна иштта обсуждение хилла, иштта обсуждение хилар йоху. ШолгӀачу дийнахь Ӏуьйранна бергаш дӀабахар йоху пайхамар. И каждый иштта хуьлий, иштта вытягивать ца деш хуьлий пайхамар, ши-ши, хьо ву иза, хьо ву иза аьнна, хьан алар гӀерташ. Хьан го аьнна, я ахча деза царна, я рузкъа деза царна, цхьа хӀама дац, просто Аллахьа хьаьжча, Аллахьа везаш, Дала, Делан элча везаш, Далла, Делан элчанна дукха везаш аьнна, ший хала дог дохуш, иза ма дац. Насколько царна дин дийза, насколько цу хӀамангахь конкуренция хиннай цу асхьабашта. ТӀаккха пайхамарас аьлла йоху: «Мичахь ву Ӏали? Ӏали мичахь ву?» аьлла йоху. فلما, аха, тӀаккха цара аьлла йоху: «هو يشتكي عينيه». Ши бӀаьрг лазаш ву иза. ТӀаккха цхьа иштта йоху хьадисгахь хьоадаьлла, цу дийнахь холчохь бӀаьргаш лазаш ву, ши арабаьнна хӀама вац иза. ТӀаккха, валлахӀи, мел са бӀаьргаш лазий, пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, гӀазот арахьаш бехке, со ца воьдуш эгна вац сан хьан шен кхаметтар де. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цара тӀебахар говраш Ӏатийна кхо кхаметтар де, цунах тӀехь мел хургбу царна. Цара Ӏамал леза ког кхаметтар мел хургбу царна, доккха дукха хӀума дийца дийцина. Со ца воьдуш эгна вац аьлла, дӀавахара со. ДӀавахча, тӀаккха элчана Ӏали мичахь, Делахь ши бӀаьрг лазаш ву аса аьлла, ца дохча, хьан тӀера вац. Хьан вехалц аьлла пайхамарс. Хьан вехара иза, хьан вехачул тӀаьхьа пайхамарс иштта тук дехара цу бӀаьргаш дӀачу. И цхьаккха, и дуӀа дара цо. Цхьа хӀума доцуш санна, فبرأ كأن لم يكن به وجع, валла лазар хан доцуш санна, дикаьрхана вирза дӀавахара иза. Хьал, во-первых, хьан и момент разобрать ду вай. Иза Дела кхел йиш йолу цхьаъ. ХӀана аьлча гой хьан, Ӏалас цхьаккха бахьана лаха дац, я Ӏуьйранна хьан вена вац, я иштта пайхамара хьан ши бӀаьрг вайта хьан хьаэтта вац, валла вац ши пайхамар иза. ДӀакхайка-кхайка хьан вихала иза. Поэтому Дала хьуна дегӀар ди, Дала хьуна дегӀар хьакхочуш ду. Хьо сутара хинна вацара, яъни хьо тӀехь ида вацара, яъни АллахӀа хьуна яздаьд, хьуна хьакхочуш ду. Пайхамара йоху, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Жабраил малайка суга вахьйи даьд, со даг чохь тасад, суга хьахийтад, суга хоам баьб. Цхьа саг шен Ӏожаллий, шен рузкъий хьакхочушде валлалц мега вац. Цудухьа Делах кхера, хьан лахаргехь шоаш, рузкъ лахар, дуьне лахар, хоза лахалаш ю, сутара доцуш, дийца хьа, каций етташ, хьана всё равно хьуна дегӀа Дала хьадогӀу. Поэтому вай хьан Дала цун дегӀа хан, из байракх цо хьаэцаш хилар. Цудухьа цунна из хьа, яъни валлалц цо из лаха бахьана охкаь доццуш. ЦаӀ из дар. ШолгӀа дар, пайхамар цунна белгало яьккха, знамение пайхамар, хьана со фера цо даь дуӀа, вахтара цо теха туг а, из цунна бахьана хинна, из дика хинна. Цудухьа ер далил да, что пайхамара дегӀах хьакъаьста хӀама, цунна хьоцар, кроме наджис йо хӀама мел йоцуш, чиш из хӀама йоцуш. ДӀахо до хӀама ди, цунна хьоцар, цунна туг, цо ламаз ийца хий, цо корта тасача тӀехь, мос тасача тӀехь, цунна мос, цунна дегӀа тӀе йиха йолуш йолу хӀама дерриге цуьнгара беркат эца, табаррук оцу, цуьнгара беркат эца суннат да. Цудухьа пайхамар стрижка яьчул тӀаьхьа цунна мос, цхьа мос йовцура цунна, дӀакхоссацура цунна, асхьабаш дӀай-схьай екъа иза. ТӀаккха каждый шу шоаш царна лелий. Шай, ший лечкъан, ший царна мехчан юкъе йолу мос пайхамар цхьаъ елла дукха мос Ӏачуйолу. Пайхамар из лелаяь хинна аби, пайхамар ванчул тӀаьхьа масийтта шера лелира оха йоху. Цу мугаш волу сага хьатӀеюхуш иза, из хьатӀеяхача тӀе дика хулура сага. Поэтому пайхамара дегӀаца хоттан долчу хӀаманца беркат хьаэца мегар да, единогласно. А дӀахо бараш бий пайхамар асхьабаш. Царца мегар дий, а цхьаболчарна, например, имам Нававис кхечарна мегар дий аьнна, молла дика саг, веза саг, Делах кхераш хинна саг хьана, хьана аьлча пайхамара мегаш хилча, значит, кхечарна мегар да аса, молла цхьа хули солихь волуш, дика волуш, дин тӀехь волуш, Далла дукха везаш вакъ аьнна, ма хеташ волу саг. Ну, нийсагӀа дар мегар дац. Хьан мегар дац? Пайхамар ванчул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакр везагӀа волуш умматах саг вий. Цул тӀаьхьа Ӏумар везагӀа саг вий. Цул тӀаьхьа Ӏусман вий, Ӏали вий, ялсаманца кхаъ баьккха 10 бий, 10 вий. Бадре тӀом баьр ди хьуна 300 с лишним пайхамар асхьабаш бий. Хьудайбияте пайхамар ялсаманца кхаъ баьккха, цу Хьудайбияте хинначу наха, иншааллахӀ, цу гаьна кӀал присягнуть яь хинна, 1400 сага. Цхьа саг, иншааллахӀ, жожагӀате гӀоргвац цхьа пайхамарца кхаъ баьккха нах бий. Из массо а нах боллушехьа, тӀаккха табиӀунаш хинна веций? Асхьабаш дийна волуш, дийна болуш. Цхьана метте вӀалла хаза дийш ван табиӀунаш Абу Бакре мос хьаийца цунца табаррук яь, я цунна хьоцарца табаррук яь, я цо ламаз ийца хаза табаррук яь. Из мегар даларе, из долуш даларе, цара ца деш Ӏиббар иш, цара сол чӀогӀа дикачу хӀаман сутара мала хиннав, цхьа мала хиннав цу та асхьабаш дӀабаьлча, эггара еза йолу поколение ма бий иш табиӀун. Я асхьабаш шайрал даьдий из, масала. Абу Бакр эггара, масала, веза волу сахьаби ю, цкъа лохагӀа болуш болу сахьабаш Абу Бакрагара хӀама хьаийца табаррук даьдий, цкъа хьадийца хӀама дийцинге, я сахьихь а, я слабый а достоверно дац. Поэтому мегар дац из пайхамарца. Ши, и кхоалагӀа дар, именно пайхамара дегӀаца хоттан хӀама да из. Ада пайхамар, масала, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, из чувеха цӀа, например, из халча тахана, из халча. Иш пенаш, цу пенах дӀахьекхалуш, я ца дий, масала. Или же дӀа, масала, цо ламаз дечу метте. Цигачи, цунна юха дӀаухуш, цигачи ламаз де гӀерташ, масала, цигачи дегӀ Ӏохьекхаш, цигачи дӀахьекхалуш, цига кулг Ӏохьекхаш, цигара беркат эца гӀертарий.